Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, meus seguintes. Hoje nós tem lembra tempo. E nós tem fazer hoje. Como manhã tá ali feijoada para trabalho. Para mim com meu amigo. E como está consciência na na Mozinho, tem um bife ki ta vendedu ki ten pikanti, nhos intende? Mozinho, novidadi é ki nhos txega, nhos txega kasa ki nsa na novidadi, ka nhos skese. Oxi nha ta fase un kumida diferensiadu, aros ku bifi e aros ku bifi, ma nsa ta fase un aros konta di janta, konta di janta pa toma kafe, nha txega gosi di trabadju, komu N tene fijuada pa N leba pa trabadju, ma N ta leba fijuada, nha amigu ta leba aros. Kel-li é bifi ki N atxaba el kantu N staba na Paris i N ka nunka ka atxa-l más. I N atxa-l, N kunpra lógu 6 kaneka. Es staba kuazi na promoson. N atxa 6 kaneka, uma staba na promoson. I dja N txiga, dja N txiga na nha pas, ok. Ka pamodi ma kel-li manera di fla, bu ntende? N pui bastanti di di sabola, bastanti di N pui adju ku tudu ma nu ta faze. N ta pui mas un kusinha di di kel-li, margera, bu ntende? N ta faze un aros tanbe na ramedi ka ten. N tene fijuada li ki N ta ku el manhan pa trabadju. Manhan N tene fijuada pa N ba ku el trabadju. Nos tene un kel Mi N sabe sa ta pera ti ki N kumesa papia nobidadi ki N tene pa N papia. E kusa senpri é fresku ki N ta traze. E N sta na pripara fase nha pitiau trankilu na kel pas. N ta fase nha arroz ku bifi sima. Nsin, N ten nobidadi fresku, N sa ta pensa konta. N ta pensa konta e N ta pensa konta N kre oia mo ki N ta konta-l. E Mosinhu, e pa N fla-nho, pa N konta nhos un stória ki kontise ku mi e xa N apruveta N laba nha losa trankilu. Pamodi Deus sa ka pode fika xuxu tambi si N ka laba, nin N ka sa laba. Dia di gosi es kre so pobu di omi, djuda omi ka kre. Agora, na, nha mudjer meste so pa da-m pitadu, N ka meste mudjer pa faze ku mi. Nha mudjer meste pa da-m kel kamixa pa N da kobu. Mi, mi kusia, N ta kusia. Nen pa pui kumida na kasa N ka meste mudjer, nen pa paga renda N ka meste. Mi meste mudjer. Pa da-m kau mixu Pa N rataia sima galinha txoka Ami kusa N ta kusia Ami linpa dja N prende linpa Dja N kumesa prende ku makina na bati N ta pui gosi Mi dja mudja mê so pa da-m baxinha Pa N rataia Sima i Anderson ta rataia N dadu novidadi mi pega minina mi da minina ku Zeka djama minina Anti manxi sai basi kaminhu Ba na kaminhu di Maia Oji na ta fala arroz ku bifi ku Dios Ken di mo ken Santa Luzia tinha skrebe novidadi Nhos skrebe novidadi Fala nho novidadi Nhos ba partilha nha música tambe porra Mozinho Di ke jeito canta si bu ben Mozinho problema Ki mi na kontan li Sta fixe Keli Mozinho N fla nhos ma timenti nu ka móre nu ka sabe mo ki nu ta pasa Mozinho duedu kusa ki ten na mundu Duedu mozinho Xenxa mozinho A duedu Nha amiga txoma-m ta txora mozinho Ta txora sima mininu Ta fla Nelson mozinho. N ta fla nhos un sinhor ki nhos ta odja algen, si kre bu sta na Europa, N ka ta fla pa nhos ka buska nau. Pamodi mi i ami tanbe, si un dia bu pode odja un algen ki bu gosta del, ki sta na undi ki sta, si bu gosta del, N sta N sta N sta pensa, ah, modi? Sabe? Ami tanbe, undi ki N sta, si N odja un algen ki N gosta del, bu ka ta sabe dia di manhan si nha fidju gosta, si nha irma gosta, N ka ta fla pa bu ka buska. Ma antis di bu tra, nhos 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 kuidadu ku nhos ta pê omi sedu, nhos ta da omi tudu kusa, ta da omi furu, nhos pode da, nho pui na naris, nho pui na obidu, nho pui pa tudu kau ki nho. Ma nhos kuidadu ku nhos bens, nhos kuidadu ku kes ki Deus ta da nhos, nhos kuidadu ku kel bon mokas ku moku, nhos kuidadu ku pamodi ka ten omi na mundu ki ta ba kasadu ku el dintu Kau Verdi, bu ka sabe kuse ki omi ta toma pa e xinti. Te, bu ka sabe kuse é ke grogu, é ke muson ku gana ben Europa. Mozinho ta konta verdadi. Ami aves N ta resebe mensajen ki aves N ta fla, pora, ten un kusa ku tu é klaru ma mozinho ten un kusa ku ka meste fladu pa bu kridita. Ten un kusa ku ka meste fladu pa bu kridita, ma mozinho ta fla un kusa. Sta un munti algen ki ki si ka fitxa korajen ta kaba ta mata algen. Foda-s. Bon, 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 é duedu, bon. Ten sarindu ku nha kolega di trabadju ki nu sa ta ben, e fla, pora, Nelson, N tenta fala un bokadinhu na purtuges pa e persebe. Mosinhu, aves N ta fla, mosinhu, si mudjer, si N ta nsama nhos sta un bokadinhu iludidu, nhos sta un bokadinhu i, i, nhos sta un bokadinhu asin, nhos sa ta ba lonji dimas, mosinhu. Nhos toma kuidadu ki nhos ta gosta di pesoas, nhos toma kuidadu ki nhos ta ba buska pesoa pa nhos traze dintu nhos kasa, nhos toma kuidadu ku omi, pamodi omi, mosinhus, Mozinha, mi ta konta verdadi, mi gosta di nsina pur isu, ami ta konta ku mudjer, gosta di nsina un primeru noti, nka pode ta dau si kre 50 po. Ku lumi ki n ten dintu kadera li nsin, kela é normal mozinha. Munti mudjer sa ku, nau, pamodi? Mozinha, nhos oja, munti mudjeris, mozinha, xa mostra nhos, pa nhos oja ma mi ma mesti mudjer so pa nda ku obo. Pa N fla ma N meste-u pa N kusia-m é mintira. Si N fla ma N meste-u i ma N ka sabe laba losa é mintira. Si N fla ma N meste-u pa bu da-m dinheru, ami gosi ki N txiga kasa. I pa N ta mostra nhos nha kumida ki N ka ta kusia, ma N ka ta kusia so ku kaluga li, N ta pui dos gran di kaluga li. Nhos oja li, nhos prende kusia. Nhos oja, ta pui so kaluga li, aros ku bifi, N pui dos gran di kaluga li. Mosinhu, ka N ta konta nhos un senas, mosinhu ta konta verdadi kuma magua da-m go. Aves, aves, aves nu ta sai na dintu nos kasa, nu ta sai, nu ta ba un feria, nu ta bai, nu ta apanha diabus na infernu nu ten pu dintu nos kasa. Ami nta, ami, ami aves nta xinti e, é tristi, bu ta ntende? É tristi, é tristi, é tristi, é lamentável pamodi, bu ami n ten fidju femia, mi n ten 4 fidju femia e ke un pesoas ki ma n ta fla n ta ama, é nha fidja, nhas fidju, nhas fidjas. Inda oji proma ta fala ku nha fidja bro. Dja panha seka na ben dja ki soluson ka teni ki da dja sin ka ben koi dja ka ta bibu. Não, mi pron ka ta bibu propi. E mocinhos, mi na konta un kusa. Mocinhos, ten algen ki ta sai di dintu si kasa ta buska xuxa, ta bus ta buska algen pa trese pas pa ben pui si kasa. E mo mo paxenxa. Não, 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 não. Ki livri. Kel-li N ta da nhos sô un xelinhu. Nhos mudjer kabuverdianu, N sabe nhos di kuzinha. Nhos odja, N sabe fase un aros, un aros, un aros ku bifi pa N kume. N tene fejoada tudu fetu, ma kel-li N ka ta fase-l kon pa N kume. Mosinhu, N ka ta, nhos, ami N ka ka pui panhadu la lumi li. Mosinhu, N ta konta nhos verdadi, ami N sabe ma mi N ta era, N sabe ma N ta fase eradu, N sabe ma mi tanbe. Ma mosinhu, ten kusa ki oxi N ta fla, ki N fase, N ta fla N ka ta fase, mosinhu. N ta da un konsedju pa tudu mudjeris ki bu ta gosta di bu omi sin, mas ka bu skese ma bu kabesa, omi ta kantu ta buska omi dja bu tinha bu kabesa, bu ta intende? Nhos toma kuidadu ku mosinhu é duedu mosinhu, é duedu, é duedu, é duedu kantu mi na kontan, mo ta un algen ta sai di si país ta buska pesoas, ta buska pesoa undi ki sta ta tra bu ka ta sabi modi ki ta ka ta tra ke pesoas, ami N ta kre pelo menu pa nu ten konsiensia, pa nu ten konsiensia. Di kuza ki nu ta fase, di kuza ki pa nu ta fase, mosi. Mosi, é duedu, mosi. Mi na, mi na konta, N ta kre konta nhos más o menu modi ki bai. El fla, Nelson, ba buska nha maridu, ba buska nha maridu nau, maridu di algen. Ai, Dios di séu. Kel-li N ka ta fla ma si algen fase nha irman ô nha fidju ma N ta sota pamodi mi, ningen ka obrigadu kasa ku ningen. Bu ta oja un algen ta junta un dinheru, ta junta 20 i tal mil eru na más di 10 anu, el ta kaba ku el. Inda bu ta ben ku sufrimentu, sufrimentu. Mi na fla mi ba féria, N ka ta fla na undi, sen na Kau Verdi ou na Fransa ou na Purtugal, N ka sa fla na undi, pamodi alguns pesoas ki N sabe ma sta la dja N konxe, ba féria, un algen ku dos fidju, un matxu un fémia. I si fidju ki bu sta mu ta meste bo modi bu da bu fidju ka ta txiga bo si nhos odja sufrimentu di kada un mi na fla Nelson mi ta konta verdadi ami dja nha vida dja kaba imajina un algen ta riboka ta fla ma si vida dja dja kaba atraves di omi kel ki a buska bo ka obrigadu ba buska omi sta un monti minis ki sta mosinhu pa N da nhos un konselhu sta un monti minis ki a ta konfundi ba fera na Kabu Verdi o a fera na Fransa Ku algen pô gosta di un algen. Entende? Bo wak ku ta féria. Ten un monti minis ki ka bu ta toma banhu. Ten un monti minis ki ka ta mutu la boka. Ten un monti minis ki sen makiaji é, é, é fitiseru. Ten un monti minis a ki ta féria é bunita, é bazofa, kabelu podu, é unha podu, kasinha nobu. Ba ta konprende kuzê ki N ta fla-u? A ku ba féria, ku sta la na féria, la tudu é diferenti. La, la modi ku ten boka puxadu, boka ta kanba-u dentu kadera, bu ka ta oja boka. Bo dja ba féria la Kau Verdi ô a féria la Purtugal, pesoas ki ta odja-u, ta odja-u diferenti. Ma é ka sima pesoas ki ta vive ku otu dentu di kasa. N ta da un konsedju, mosinhus, pesoas ku ta vive ku el dentu kasa, É sima fundu bu kai, é sima bu kaison ku ta bisti di baxu, sima bu silora. Kaisinha é bo. Pa uma vez nen bo ka ta konxi bu kabesa. Mosinhu, ma ka kabe sai di si pais trabadja. Fla Nelson, mi ku 20 i tal mil eru na konta, ka kunpra kasa na Kabu Verdi, ka kunpra kasa na Purtugal, ka kunpra kasa. Gasta ku fanadu, gasta ku obu. I obu, a ku ta nhos ta ba féria na Kau Verdi, nhos toma kuidadu ki nhos ba féria, ki nhos ta djobe kel omi. Omi ta txeu ta odjau ku karu paradu lugadu, ta txeu ta odjau ku petu dja subi, ta txeu ta odjau ku munti minis te bariga sima Zé Pote. Si ka pu kel kusa baxu di linsin, algen la ta konfundi. A ku ta ba Kau Verdi, a ku ta gosta di pesoas, tenta konxe familia di pesoas. Dja midjora, dja midjora, grasas a Deus, dja midjora, dja midjora, N sta más o ménus. A ku ta konxe pesoas, tenta sabe kenha ki bu ta txiga nel, tenta ba kasa di família, mésmu ki pesoa é sima diabu, mas bu ta konxe tiritóriu. Ka nho sai pa nho ba pa Europa, nho txiga pa nho kontra ku ómi na fésta, bu ta txiga, dja bu da kartera, dja bu da pin di kónta, dja bu da kel-li, dja bu da kel-la, e ropa ku sapatu na kusa bu ta gasta más di 100 kontu pamodi dja bu é un algen ki, pamodi, mosinhus, nho sabe. Ami N sabe ki N ta kontra ku mudjer na festa ku ta kontra ku ta na kes tenpu ki mi era nha puteru ku ta kontra kel dia N poi roka 14 po pa tudu kuma ka era nen ka papia di furu di kel otu ladu inda mi na intrega mi na tudu si vida skese di si fiju ke tene gasta dinheru ben kasa pu baxa na trabadju kasa ku gaju ba kasa ka sabe si gaju gaju tinha mudjer ku mininu ben pa Europa txiga dadu dukumentu atxa konbersu. É ku si mudjer ta papia. N ka sabe pamodi Deus ta kansa mosinhu. Mosinhu, aki nu kume, aki, aki nu, na mundu ki nu sta li, mosinhu, na mundu ki nu sta li, na kel mundu ki nu ta vive li, djo li, fasi di me paga di me. Aves Deus ta pegau la na fundu di posu ta ben ku bo. Ti bu txiga li, aves bo me ki ta torna bai, kai ra traba ta torna kai dentu kel posu. Sa ntende? Mo si no toma mun ta fla omis, no n sabi mi sabi pamo mi tanbe n ben di koi di Europa, n ben di koi di Cabo Verde, mas ami ti pa oxi, pa oxi, pesoas ki ben ku mi di Cabo Verde, nos amigu no ta fala, no ka divorsia inda, se se e fla-m dja ki n kre pa no divorsia, pa no divorsia, pa no trata nos senas trankilu. Ami n ka ten kes petu di maldadi, mosinhu. Ten algen ku ta kasa ku el la di Cabo Verde, mosinhu, mi na gasta tudu kel dinheru te perdi trabadju. Deus mostra-l. Mosinhu, primeru nu pensa na nos, mosinhu. Primeru konxe pesoas ku ta kasa ku el. So pamodi mo dai kuzé ka diabu dja pamodi sta ku drogu na kabesa, da kuzé ka diabu, mina dja apaixona. Pamodi a ku ta féria, na ku ta féria, tudu bunitu, ma ku ta féria. Bu ta pinta kabelu, bu ta pu pistana, otu ta pu mama, otu ta pu kadera, otu ke kaisinha ku ta bisti, tudu santu dia ka tra ka tra pa ta ta tudu ta ta tudu prendidu pamodi tantu di bisti. Bu ta kunpra ropa nobu, bu ta laba boka tudu santu dia, ki aves bu ta laba boka sedu, noti bu ka ta laba, si ka ten maridu. Aves bu ta nen ba ka ta mi sabi vida di solteru e modi, aves su ka sta su ka ta kudadu tudu dia ka ta banhu. Ami n ten un amigu ki fla Nelson, mi dia dimingu e pa n deta pa n kume, pa n ka ta banhu. Mi tanbe dia dimingu n ka gosta di ta banhu, mi dia dimingu si n ka ten mudjer e pa n kosa obu, pa n deta, pa n kume karni, pa n deta, n ta ta banhu tantu mas ki n ta trabadja. N ta konta verdadi, verdadi pa fla. Koitadu ku 20 i tal mil eru na konta ka kunpra kasa ki sta baratu na Purtugal, ki sta baratu na alguns kau. Ka pensa na si fidju. Ba fera txiga da riba zeka dja. Pu baxa na trabadju pa kasa ku mos, ton da bai ben ku mos, gasta tudu ki dinheru na mos, mos ben, ka ten nen 6 mes, e diskubri, mos fla mi, mos diskubri na tilifoni. So ki N ta fla mos, N ta pidi Nhor Deus pa ka dexa, pa ka durmi mutu txeu mas. Antigamenti ta fasi maldadi, ta fla bu ta infernu, ta bu ta infernu, ma gosi bu ta fasi maldadi, N ta kre pa tudu pesoas, mosinhus, tudu omi, nhos ka kontenti, nhos ma mori. Mosinhu, un pesoas pa sai di Europa, pa ba di Europa ou pa sai di un país pa ben ku bo, pa kasa ku bo, pa tra papel, mosinhu, é ka fásil, mosinhu. Pesoa ta fasi di korson limpu pa bo. Mi na pega na tilifoni, dja N atxa kusa ki N kre gosi di nsin, el fla mi, mosinhu, mensajen, fasi kel ku fasi é ka nada, mosinhu. Kel mensajen. El fla ma mos papia tantu mal di minina, ma minina, minina fitxa koraji, ma nessa, oia mensajen. Un omi Dentu kasa ku mudjer ki kasa ku el, ku mudjer ki da si vida pa el, omi ta kume minina pa milagri. Uma vez bu ta dita noti, bu ka ta kre nen xinti si txeru. Mon sinhor, pa N ta fla nhos un kusa, munti algen ata konfundi un kusa ku otu. N ta konta nhos un stória ki mi N pasa-l, nhos des, N pasa-l. N pasa-l ami, rapasinhu di ki mi N ta. Ami é un rapasinhu ki munti algen ta julga pamodi N ta fase nhas vídius, N ta da verdadi. Nhas ta ku mudjer, nhas ta ku mosinhas. Ami ku mudjer nos é dos kuza diferenti. Ami tudu mudjer ki N ta pega pa nu larga é géra ka ta kre pa N larga ma konxe-m mosinhu. Konxe-m mo ki N fetu. Ka pamodi ma mi mosinhu ami N ten ami N ten fanadu sima omi ten. Ami ami era nha tudu mudjer ki N ta namora ku el antigamenti sabia ma mi era bandidu ma N gosta di pitada. Si es panha-m na petu pitada mo ki N ka ta fase. Munta ki N ta julga ah nera ta ku mudjer mosinhu sta un monti di bo ki ten ori dentu kasa ki ta da pa sumuladu. Bu ka sa kuse ki el ta fase. Ami rapasinhu di Kiminta li, N ta fla-u verdadi, poi ama N ta fla verdadi. N te dividu di más di oitu omi di Luxemburgu, tudu kasadu ku mudjer, N te vidu di ses obu ki es ta manda pa mudjer di algen. Ô ta ntende? Bu ka sa kuse ki bu ta ten maridu dentu kasa, ami N ten kulpa ma N ta fase nha vida, mi kel-li bu ta tra-m di tolu. Abo di bo ki sta dentu kasa ta fase pior. Ami N ta papia kusa ki nhos ta fase. Ten un monti minis ki nhos ta pega, mos N tene video di omi ki ki mi ki taia pa ka pui. Ami N taia, N fla ka bu pudi si mola pamodi kel la si mudjer ta dexa na bu mi ta mata. Un monti kusa ki nos omi ta fasi, ten mudjer dentu kasa, si bo atxa N ta manda un mudjer pidi oti tu bu kontenti. Mo minina atxa mos ta papia ku si mudjer ki e tene. So no N oia algun mensaji mo sinhor fatela o di mudjer ki ben ku bo di Kau Verdi, di mudjer ki si vida interu ke trabadja tra pa bo. Pamodi? Pamodi e gosta di bo. Abo bu ben ku el vida enganadu. Isso é verdade nha es nem fidju ka ta da. Ami ami ka ta konta mintira mosinhos. Ami munta algen aves ta fla nessa mosinho ami é julgadu. Ami é julgadu pa txeu pesoas di Lixemburgu i munti kau, mosinhus. Ami N ta ranja ku nos tuaita, ma ami, ami ainda N ka numia nomi di ningen, mosinhu. Mosinhu, N ten pesoas kasadu ku mudjer dentu kasa ta manda vídiu pa mudjer di otu omi ki N konxe. Dja N konta ku el manenti. Pesoas ki ta da ma el é midjor ki bo. Ami munta ki ta fla, ah, kel mos ki ta koba, ki ta ladra, mi N ta ladra pa N leta nho di un monti kusa. N sa ma sta munti algen ka ta matadu. Mudjer ta dexa-u fase kusa ku kre. Un dia di mudjer ta pega-u sima pa pega, pa pega. Si se kusa é forti dimas nho mata. Pa es para, pa kumesa toiadu ma ta matadu. Ami N ta fla-u, ami, Nelson, N ka ta konta mintira. Ten makaku beju ki N konxe, ki mi N konxe, manda vidu di biroti ka ten mudjer dentu kasa. N ka ta da-u ditali tudu pa ka sabe. Da-m gana manda vidu di nha obu pa si mudjer tanbe. Me ntendedor me pa laba basta. Ami N ka ta mora ku nhos. Si N debe nhos, N ka sa ta paga. Si nho kumesa ten nhos kontra ku mi. Ami, rau paia di meu nhos ka ten. Ami es ten rau paia di mi pamodi N ta fase vida N ta fala. Ami N ta fla un dia ki diabu kamba na un dia ki N fuma ku N bebe ki N dodu N ta sipara monti algen ô monti algen ta matadu. É más tristi kusa ki ten na mundu é omi ki ka ta ten ka ta na trabadju más di un mês, dos, três mês, mudjer ki ta sustenta ta fala mal di si mudjer. Maioria di nhos, ami N ta fla mosinhus, ami dia ki diabu kanba na mi. Nhos ta koka. Dia ki N kansa ku vida, N ta larga tudu bonba. N tene un pendrive nteradu na mo di si dia ki la un kazu sta la, txuba ta txobe. N sa ma na Lixonburgu ta kokodu na txada. Nhos ta subi onbru ti nhos koka. Ma é ka nho ki kumi nha mai ki ben mundu nau. Omi kasadu ku mudjer dintu kasa dretu. Ami es ta papia na nha kosta es koka mas bunitu mas bazofu. N ta munta mas di ki nhos. N ta dekoia mas di ki nhos. Monti rapasis ta papia ta fla, ah, di kel jetu ki es ten mai, ta fase kili, ta fase kila. Algun di pesoa ta fla, ah, ki N kontra ku nhos, N ten podri di nhos tristi. N ten pesoa ki N konxe dretu. N ten nha pes, mosinhu, ten pesoas ki é nojentu, mosinhu, ah, ku tene un mudjer dentru di kasa, mosinhu, ami. Dja N trai sin. Dja N trai, N pode traidu, ka ten prubléma. Mosi nha ku te bu mudjer dentu di kasa, mosi. Nhos para di manda fotu di obu, obu nen ka bunitu, kel obu ki es tene ku bo, ku kabesa mioru, otu kabesa gordu dimas, ku baxu mioru, sima ladron di galinha. Ta manda fotu pa mudjer di algen, pa mai di fidju di algen, ta manda vi fotu di biroti. Dia ki N kansa, ten monti, ten mudjer na Nice ki manda-m fotu di, N ta fla li pa di Lixonburgu. So rapasi grandi, so kasadu, so pesoas. Sera ki N sa ta droga? É ka normal nhu ta faze kel kusa la. Si algen manda pa bu fidju, bo ku fidju grandi, nhu ka ta kria burgonha na kara? Ami N ta fla nhos pa nhos para, nhos nhos kontrola, nhos ruspeta nho mudjer. Imajina bu sta detadu furu pa Deus, nhu ta tranka globu na kadera, si el ta el ta durmi, N ta da konsedju. Djo manda biroti te pa família di mudjer dja manda. Ah nau, N ta mexi la bai radu. Mi ka tra-u burgonha pa bu manda fotu pa mudjer di algen ki yo konxe ku bu rostu, bo ku mudjer dintu kasa? Ami N ta djadu pa N ka manda, N fla N ta manda, fla nha si ko fase, N ta manda, N ta manda, N ta manda. N ta djadu pa N ka fla. Mosinhus, un dia N kontra ku un mosa, el fla, Nhos, sera ki tudu kel vídiu ku ta fase la bu ta mandadu? Bu ta ku ta fase vídiu ta fla, Mosinhus, nhos atxa ma N ten nesesidadi di fase mutu? Mosinhus, nhos ruspeta nhos mudjer ki nhos ten dentu kasa, mosinhus. Si kre bu da ku obu. Ma dexa mosi, nho para. Nhos pensa ma N ka ten, N ten, N ka ta papia pa N ka po nha fasmília na, na, na konfuzon. Ami nha N kustuma kontra ku makaku bia, i kontra ku rotu sima ratxa kadera, ami ku nha matxadu na boisu, na prega kaisa li nsin, bera do. N gana txeu mostra vídiu ke manda pa. Porra, nhos ruspeta nhos kabesa, nhos ruspeta nhos fidju, karalhu. So pesoa di 40, 50 anu, foda-s. Rinka obu mostra pa mudjer dentu kasa bo bu ta mostra obu fotu video pa pessoas imagina mosinho Deus ta kansa sima Deus kansa ku kes mol li so ki mos panha eradu mosinho so ki tem pais ki se ken dokumento si toma tunda tuma tunda tuma tem pais si algen dau dokumento tunda toma o dokumento nhos ta percebe kila tem pais ki pessoas kela dja koka kela dja bai. N ka ta fla undi, na ki país, ma la nundi ki es sta. Mi na panha na dukumentu ta fala ku si mulher la Kau Verdi mi e ka konsigi tudu e mi ta mi ta sai dintu kasa mi ten dukumentu i ten tudu. Kel la dja tomadu dukumentu, kel la torna Kau Verdi ja. Bu ta torna kai na mizeria. N sabi ma na kel mi mosinhus, nhos ka sabi ki undi ki un mudjer sufridu, un mudjer pa amor e kapas di fasi kuse. Ka nhos toma kuidadu mosinhus. Ami si N ka tadjadu N ta flaba. N ten vidu disu muitu rapasi di di Luxemburgo so so pesoas ta da burgonha te di sabi ka N ka ta kridita. Manda-m video ta xinta na sofa otu la kaza di banhu ta fasi video si bu ta oia ta parsi kila kuse ku sa ta ganha ku kila abo ku fidju grandi fodas e lamentavel ami N ta kre pa Deus kansa. Nho Deus ka nho dexa durmi. Bu ta ten mudjer dretu, ta laba-u trus, da-u kumida, nho sta dretu. Abo, abo bu ta fase kel barbaridadi la, so algen grandi. Antigamenti era mininus di, di, mininu di, di kusa di, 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 di 2000. Gosi é mininu di korentona. Korentona, ma dja boka burgonha bu ta un algen ta fase. Ami N fla minina, N ta fla, N fla minina, klaru, N ta fla sima sta li, ami N ten fidju, N ten, ami N ten fidju, ami é omi grandi. Si tudu kel ku fla-m é verdadi, pui lé Cabo Verde. Mi ki fla, N fla, pui lé Cabo Verde. Mi na ta txorau sima mininu, fla nha nha vida ya kaba. Bu vida ya kaba pa ke? Bu kasa ku algen pa tra bu vida? Pur ta fla, na mi na kulpadu é bo. Bu kasa ku algen sen bu sabe. Gasta dinheru atoa. Bo ku dos mininu pikinoti pa bu da kumida. Gosi eu diskubri ma mos ten si mudjer ki e ta ama, mos ta dis di ta fla ma bes ma ki so vos di minina ma ta ma mi ta xinti njuadu. E fla mi kre sai di li mas rapidu pusivel, mi tene kumenta gosi mi sin N ta mandai pa infernu. N fla minina sima e pensa mandau, bo ki ben ku el. So pui la undi ki e staba. Bu ka ta peka nau. N fla nos omi aves nos é mau ku mudjer. Nu toma kuidadu mosinhu. Nu toma kuidadu, nu toma kuidadu ki ki ku ta poi fidju di pesoas ta sufri. Mosinhus, ami N ta fla un kusa, ami pa oxi N ta pidi Dios pa bensu senpri kel mudjer ki ben ku mi, nu ka ten nada di nos é amigu. Nos é amigu, nu ta fala kualker kusa ki nu meste trata di asuntu di kasamentu, di asuntu nu ta trata. Mi aki N ba Purtugal, si N ba odja N ta odja-l, si N fika la ku el N ta fika la ku el, nu ta kunta, nu ta papia, nu ta janta, ka ten prubléma dintu di amizadi mosinhu. El sabe tudu ki N ta fase, N papia ku el tudu ki N ta fase, nu papia nu trankilu. Vida ta oja nha vida pabia nos é amigu. Ma mosinhu nu toma kuidadu di trata pesoas. Mosinhus, pes mudjeris ta trabadja di sedu pa noti pa se fidjus pa e vivi ben, ta buskau ta ben ku bo. Abo na si kre bu ten atenson mosinhu, nu toma kuidadu ku ofende pesoas ku palavra. Nu toma kuidadu ku pamodi ten mudjer ki Mi minina, N fla minina, disi mola ku papia na na da ningen atras. E so pa bai la undi ku dal e sai ku ta torna toma. Minina fla Nelson, N ta pudi fora. E si manda si ta torna toma. E faxi, e faxi, e faxi. Minina ke pa ir la dja pudu munti, dja tomadu munti, ta tomadu. Pamodi nos un monti nos omi nu ata ben di Cabo Verde nu ta buskadu nu ta alén di ki nu ta konta mintira pa mi tanbe é mintirozu bo ta intende mosi nu toma kuidadu mosi nu toma kuidadu ku pu ku nu pu pratu nu pu algen nu pu kumida na pratu pa nos fidju kume di sodi di pesoas nu ta parou nhos oja li nhos papia ti nhos koka nu ta manda nhos nhos oja nha aros ku bifi li nhos oja li nha aros ku bifi ta sta prontu N fase mais ou menos largadu. N ta kume gosi pa tudu kobon ku ladera, N ta ta bai diretu di Zé Kadiau pa tudu kobon ku ladera. Agora go mozinhu. Mozinhu, mundu ka sta mutu sabi mozinhu. Aves bu ta entra internet bu ta oia kada paranoia, aves bu ta mozinhu, ami N ta fla di mi rapasinhu di ki mi N ta li. Aves N ta resebe mensaji di pesoas ki N ta kontra ku el. Sta nha mos li Edson sta li. Dia ki nkontra ku bo N ta mostrau un dos kusa bu ta komenta li nsin. Dia ki nkontra ku bo N ta mostrau alguns vídius ki N ta ten na kes tilifoni li. Pamodi N ka ta panha otu tilifoni já já li, pamodi dja txiga data ma bai N ka ta panha iPhone kel últimu ki sai li, N ka ta panha so pa N tene pa N ta konsigi pamodi N ka kre guarda kusa na karton di memória nau pamodi munti senas. Bu ta komenta fla Nelson bu ten razon. Konpa e pesoa ku dja konxe. E pessoa vê ku ka ta fla nem nha família propi. Mo tinha ki nu ten un mudjer dentu di kasa. Nho sabe ma através di amor, através di dinheru ku amor é mas ki ta kantadu, mas ki ta matadu kunpanheru. Mo si nu ten un algen ta sai dentu di Europa, ta sai ta ta kamba, ta kamba, ta sai ta ba pa tudu kau, ta gasta dinheru, ta perde trabadju pa ben ku kel pessoa pa el tene amor di si vida dentu ku el. Pa pui, pa pui, mi fla pa mi, ami fla minina, pa bu da-l pankada, puxa du pô-l pankada, pamodi mosinhus, mudjer a ku fase tudu pa un omi, abo bu ta atxa na ses kabesa ki é berdadi mesmu, é sima bo a ka buska mudjer la ka obi ku el, bu ta fla, pora, gosi N tene, gosi N sabi, gosi N tene algen di nha vida, kel-li N ben ku el, é di meu, N ta trata dretu. Aves ta tene si makaku ki ta da koa mas sabi ki bo. Xintadu ta spera dinheru, xintadu ta spera ropa. I si tanbe ki makaku ta fase. Mosinhu, no ta perde un pontu na nos omi. Na nos kabuverdianu no ta perde un pontu tristi. No ta perde un pontu dia ki no trazedu di Europa. Ka ten no ninhun ki trazedu di di Europa. Ninhun. Nu ka sta ku mudjer ki trazenu. Ami N ka odja. Si sta li nhos fla-m kenha ki ben di kua di Kabu Verdi ki sta. So si sta fresku. Ami N trazedu. Mi grasas a Deus N ta papia ku voz altu. Mudjer ki ka sta ku mi e ta oia nha video, sempri ta oia nha video, e ta ri propi, e ta persebi kriolu. Sempri N ta papia del. Uniku kusa ki N ta dizeja pa Deus da-i saúdi, pa da-i trabadju. N ka meste fla pa da pa N sta mi ta trabadja, N sta mi un algen trankilu pa da-l i pa Deus da-i sempri sorti na si vida. Ok? Nunka N fase mal. Nu nu sipara ma nu fika amigu, grasas a Deus. I ma é duidu, é duidu pa pesoa buskau na Kabu Verdi pa bu ben. Pa bu ben Omi ki te fanadu sima mi ta fla pa N bisti kamisa. Gosi N ka ta tra go. Pora, e biroti N ka ta mostra pa N bisti kamisa. Sera ki nhos omi nhos ka pudi oia omi sen kamisa? Nun mudjer ka ta fla bisti kamisa. Dja oia korpu bunitu, brasu grosu, pa bisti kamisa, bisti kamisa. N ta rinka kaisa, gostu di nsin, gostu di nsin. N ta rinka kaisa si nhos ta para. Abo si N ba praia di mar nton, é modi? É pa N bisti kamisa? Si N ba pisina é pa N bisti kamisa? Ha? Nho fla-m. Agora, mundu ki nu sta oji, nsin mozinhu, ami N ta fla nun mudjer ki sta li, bon, N ka ta brinka ku bo, i nun mudjeris, ka nhos straga nhos vida na omi pamodi omi fase kila. Fruta podri ta kai es so. Fruta podri ta kai es so. Mozinho, N ta da un konselhu li nsin. I ami nunka N ka gosta di mudjer. Deus ta brinka ku bo. Mozinho, N ta fla djo li, mozinhus, ten más di kantu omi ka sa si mudjer fla na boka. Mozinho, mi ta resebe mensaji di mudjer, di omi ki trai mudjer, di omi ki mudjer pega na tilifoni. I N sta dintu nha kasa, trankilu. Você ntende? E, ma, e minis nho fla Pedro ka sta bunitu go. Rapaz sta ku senhor, ma minis ben dan zequinha, ka ta toma não, moço. Gosi ta dreto, gosi ta sério, moço. Da mi sama bonha fla, porque ela começa fla, mocinho sueli. Djan libra um monte de macaco bebe pa mulher cara pa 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 cara pancada. Si me estou ali, rapaz de que minta ali. Djan chora dentro com mulher que ia pega homem na telefone, já pega com um monte de paranoia, já djan talha, me fla, cabo da larga então. Ka bu straga bu vida, bu ta straga bu vida, bu ta straga vida di bu fidju, bu ta straga vida di familia, un monti senas. Abo ku mudjer ki ben ku bo di Kau Verdi ka ten nen un anu, abo dja odja te sugundu planu kusa ta maxuka mudjer, mudjer panha. Mosinhus, pa mosinhu, kusa di tilifoni, Dios, Dios na mundu sabi fasi kusa mosinhu. É sima Dios pu tilifoni ki tene tudu algen dodu fora kabesa atraves di fama, é si ki Dios ta pu ta pegadu monti sena na tilifoni. Mosinha mi N gosta pegadu, N gosta pegadu, pegadu, pegadu tambi. So ki mi N ka ta fasi nada pa mi, N ta da kobu rixu. Sa bon Pedru ia ta na el propi, kusa sta li. Inda li, yo oxi N bai ku tudu pa N ba jináziu, N ka bai. N ba jináziu, N ka bai. Pur isu ki N ka ta fla mosinhu, ami, ami N ta fasi un kusa, ami N fasi munti kusa eradu, mi N ta, mi N ta sta li sin, N ka sta li pa mi N falta omi ruspetu, N ka sta li pa mi N fla mudjeris pa sipara di ses omis, nau. Mosinhus, ten un monti senas ki oxi N ta fla pa nhos ka fasi. N ta fla pa nhos ka fase, pamodi é tristi, mosinhu. É tristi, mi sima sta li, mi N ten fidju, ala ku nha filha la, amor di nhas vida. Sima sta li, si N sta ma omi fase es kusa i ka sabi, N ka ta kontenti. Bu sa ntende? N ka ta kontenti. N ka ta kontenti, bu sa ntende? É pur isu ki N ta fla mosinhu, nhos toma atenson ku txeu sena ki nhos sa ta fase, nhos toma atenson. Nhos toma atenson ku txeu kusa ki nhos ta fase, nhos toma atenson ku txeu kusa ki nhos ta fala di di pesoas ki é di bo. Nhos toma atenson, ha? Nhos toma atenson pa mi, olha, ami N nasi N ta da konselhu, N ta mori N ta da konselhu, i so ki yo, mi N sabi ma nhos ta obi nha konselhu komu un amiasa ma N ta da pa bazofu, ma N ta da pa keli, ma N ta, ami N ka ta da pa bazofu, mi é bazofu propi. Mi N ka ta da pa bazofu no. Ami N ta fla nhos kusa klaru, mi N ka ta da pa bazofu, mi é bazofu, mi N ta bisti, mi N ta trabadja, mi N ta kume ben, N ta bisti ben, i tanbe ka so kila nau. Si N dadu zekinha, N ta pega, N ta rataia ki ta bai pa infernu. E kuzê? Xa ben pui ropa na makina li. Ami N ta papia, ami, ami N ta, mi N ta da maioria di pesoas, N ta da konselhu. N ta da konselhu, mosinhus, nhos toma atenson pamodi mudjer é fudidu. Bu ka pamodi pamodi mudjer é mudjer é pamodi ten mudjer dentu kasa nhos toma kuidadu maioria di nhos ki ten mudjer dentu kasa nhos toma kuidadu ku nhos bandidesa ki nhos ta fase la bon ku nhos ku nhos levendadi ki nhos ta fase ku nhos mostra obu na mudjer di algen kili kila kili kila bon nho ba ta ba mani dia ki nhos kontra ku maridu di omi na kaminhu ki baza nhos faka ta intxi nhos kadera nhos ta nhos ta bon ten un monti mudjer ki nhos ta mostra fotu ta mostra si maridu maridu dia ki maridu kontra ku nhos ki kumesa ta baza nhos ku faka Sen sabedu, nhos ta para. Dja N fla nhos, dja N fla nhos, ka nhos para di kes kusa li. Nhos atxa ma é un kusa bunitu, abo ku mudjer dintu di kasa, ku mudjer dintu di kasa, i pamodi mi na ta fala ku bo, abo dja bu ta manda fotu di obu na ke kusa di panonoela. Ami N ten un monti kusa fla ki N ka kre fla sima ta kusa li, N ten pa ka prejudika ningen. Dja N fla, ami alves N ka ta kre fla. Pa pa ka prejudika algen, pamodi ten un monti di di pesoas, monti di pesoas ki gosi, N sabe kunpra kusa di laba ropa, N sabe kunpra kusa di laba ropa, ta keda sabi propi, pamodi ami dja gosi dja, mi dja gosi dja N ka ta fronta mas. N sabe, mi gosta di pui monti sabon na ropa, mi laba ropa, N sô ami N meste mudjer so pa da-m pitadu, N ka meste mudjer pa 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 da nada, ma si kre da-m un dinherinhu pode da-m go. I ta pun ropa ta txera sabi. Por isso ki ami ta gasta un monti di ke kusa li di ropa. Nhos oja ma mi sa pun ropa na makina? Yo. N ta pun txapu, dja N ka fasi nha kumida, dja N fasi nha ropa, dja N ten kume. Un ora. Un ora 19. Dja sta. Ntende? Mi meste mudjer pa da-m kel kuza ki N ka ten, kel kuza ki ten ki ten punu na mundu. N txiga kasa, ruma nha nha saku tudu, pui na kuza. Ami N ta fla nos tudu, mosinhu, nhos toma kuidadu ku ta manda vídius, vídiu. Mosinhu, N ba ku munti masan ku kusa mi ka kume, pora. I nhos toma kuidadu, nhos toma kuidadu ku txeu kusa. I rapaz, nhos ka ta ben nhos ta ben di koi di Kau Verdi, nhos toma atenson, ha. Nhos ka ta ben di koi di Kau Verdi, ken sa ta ben koi di Kau Verdi, ken sa ta ben pa Europa buska un vida midjor. Nhos toma kuidadu, nhos toma kuidadu ku nhos sugunda intenson, ha. Nhos toma kuidadu pamodi ten mudjer ki ta ten mudjer na si kabesa, bo ta fika ku mi, N ka ta fika ku bo. I N ta fla munti omi, ten munti mudjeris ki nha libra di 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 da nhos pankada. Ten munti mudjer ki fla mi N ten pena, mi N ta fla N ta N fla mininas, dexa mina, fruta podri ta kai es so. Nha li pa nhos txeu dimas, ami ka nada ku mi. N ta sai di la e pamodi N sa ta ben, N ta ben kume, N ten diskansu tanbe trankilu. Tudu na pas, nho fika dretu, vídiu ta sta na youtube. Gosi nhos tudu tanbe nho bai obi nha múzika tanbe, si bu ben, Nelson di ki jetu si bu ben, si bu ben tanbe bu ka ta pasa mal. Pa truka un kula dja, nho fika dretu, tudu na pas. E fla nha mai ku nha pai.